kuchokela kwa ine Aking Yao, the owner of the Yao Network Empire, the traditional master king of the Yao people around the world. Kunjaku kukukambidwa ngani akunena zoti akupanga nsewu wa Mangochi Makanjira. Kodi Mangochi Makanjira yake ndi yakuti kumena akupanga nsewu. Amalawi nonse musanamisidwe kuti ku Mangochi Makanjira kukupangidwa nsewu. Tinduna tina take tosasamba atango kuta misongo ya Malawi amapita mmisongano ndikumana misa kwa andu kuti akupanga nsewu wa Mangochi Makanjira omwe nsewu sokupangidwa. Kodi mukutidelela andu aku Mangochi Makanjira kapena mukutitenga andu aku Mangochi Makanjira ngati ndife sisilu kapena mukutitenga kwa andu aku Mangochi Makanjira ngati andu osata kulangula kapena mukutitenga kwa andu aku Mangochi Makanjira ngati ndife andu opusa kapena mukutitenga kwa ife andu aku Mangochi Makanjira ngati ndi andu osaona. Malawi yose ino kungosanga ako zoti musitayila ko zinyalala za ndale ku Mangochi Makanjira kumana misa kwa andu kuti mukupanga nsewu wa Mangochi Makanjira pomwe tikunena panopo tili ndi azibala athu ku Mangochi Makanjirako ali ndi matenda akufunika zoti akafikeko pa Mangochi boma sikukanika ndi mmene nsewu ulili. Andu ena ochokera madera osiyana ali pa Mangochi boma akufunika zoti akafikeko ku Makanjira sikukanika ndi mmene nsewu ulili. Mabridge athu ndoonongeka ndiye tinduna tina take pamose ndika president Kena kakumayimako mmisewu tikupanga nsewu ku Mangochi Makanjira. Makanjira yake yakuti chibwana chako chimenecho chite apena kaya mukusionako mphamvu kwambiri. Ine sa chibwana esisindipanga nawo mphamvu za 5 years so you think kuti ineyo ndingaziope. Tili ndi ana athu panopo magali moto awo apachika aunongeka ndi mmene nsewu ulili. Ndiye chakwena akeso Malawi chako yose ino kungosanga ako zoti andu omwe samfa ululu ndi andu aku Mangochi Makanjira. Mukumfako bwanji mukamalangulako zoti tikupanga nsewu ku Mangochi Makanjira pomwe nsewu sokupangidwa. Ine sandale esisindipanga nawo. Ndiyeno ndofuna zoti ndineneseko pano kaya ndi kansala kaya ndi MP kaya ndi kanduna kena kake kaya ndi ka president ndofuna zoti ndikuuze niko pano ndikangomfa wina wakenso akulankula pa nsongano kuti akupanga nsewu wa Mangochi Makanjira pomwe nsewu sokupangidwa. Seweneseni kwa chama maboma chakwena ndikudziwa zoti chibwana chosechi chimene chikuchitika tili ndi ana athu ena m'Mangochi munomwe amazitenga kuti ndokutsira kwambiri ndi amene akuperekerako zida zoti ku Mangochi Makanjira tizikondera zisiri. Listen, ngati simungakwanisi ine nkhondo chakwa imene ndita kukuimenya inaendeka. We are the Yao Network. Mango ekusilani tu mukamapanga za chibwana zanuzi. MP wina aliyense ku Mangochi kuno ndikumpasako owning. Kansala wina aliyense ku Mangochi kuno ndikumpasako owning kuti ineyo monga ngati Aking Yao ndikuuzani ko pano mupangeko za chibwana. The Yao Network, we are going to touching you. Gitu kunoko ku Makanjira inuyo mukuona kuti 2025 mnafuna kuti president azakhale ndani. Munga ngati kunoko ku Makanjira bwana ndisakunamize neti. Munga ngati kunoko ku Makanjira exactly kunoko timafuna kuti atati achaka natha abwerera ulo kuno ife njala sidika nayo chifukwa nthawi imene ichayo bwana walipo kunoko samalephera kumati kumbukira chaka china chilichonse myezi ina iliyonse samalephera kumati tani kumati kumbukira. Koma watipeza wawawa tikumwalira kuno. Taona ni mukuona mabridge mukuona kumene munjira mene mumukudusamu kulibe zabwino olo chakudya china chilichonse kunoko kulibe chabwino. Awawa ni malaya oti tangovala mmene amatipasira anthu kunena kuti tenga ni malaya yawo koma adadi akanati abwerere pamuzi panopa ifepo zitikumva lokoma chonde adadi chonde kunoko
Alhamdulillah tuji muje shene wonu kushela alhamdulillah yamira na musamba nayo le bamalo baya batese so mbudije byaja gari moto ajeje bitel Messi ele yukutende kwa live yele ba 14 malishi akuna kushengo metu ngaba pa kupita shine shijo gambo la jibu ile message yawa ninga nyaga milatu bundo babeshe matikitura au bite gari moto asikubwila Messi ya agwa agulu pa gulupu pa apa ndi pachikozele mvula yangogwa pang'ono pagumuka mazinda amenewa timaolokera apa anthu amenewa akulepha kubwera kuno Joyce Banda magari moto ake abwerera akukadusa kunyanja uku maza alimu ambiri munomu mchikozele pa mauni kumakanjira boma la Mangochi ndiye wina kumakati misewa akukoza pati apali sewo kozedwa apa ife mabusiness aima anthu angoima uko ena akupita kuchipatala amene aja ndoyembekezera amene aja magali moto angoima yetu ndimene mukuonera ndithu pachikozere pati pa mauni pamenepo yetu apa zikugwa apa ndithu sewu kupita ni mazi magali moto aima bana we nkaugule jeji la magali moto gaijija kuno gabomako magali moto gabomako ngati akuti sewa makanjira akulinganya nito aone kwa kulinganya ako nambo kuno kwangai kwa kulinganya sewa makanjira amene ndikujambula ine ndili panopa mazangobwera kumene nsewu agumuka pati pamene nakhoza anyamata amene anatikonda kuno kumakanjira kuti tizidusa osati aboma iyayi yetu nsewu wapkasuka aruse bompa Joyce Banda aruse bompa ife mabusiness aima atu apa mabusiness aima like, share, Malawian cameras, right.